Biyag di tao. Hello kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Itagon daw ay may sagot kada kayo ti full episode dayto ya pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Sika kanu tenti diferensyales. Iso asanta madda ni tanak. Wan nga rin, Tony. Mano na tawin nga dintin nata. Gumawan pala tanak ta. Naliday ti pagtagangan no wan anak. Pasensya ka no di ka maipaayan iti anak, Tony. Ngam adda pa'y solusyon dahit na. Mangampun ta iti bilang tanga anak ta. Jak kaya timang taripato iti ubing asan ang naggapukan niya. Kasano nga rin dahit na? Katjak mat makaanak. Ato ti pamuspusan halis. Please, mawatan na kumahalis. Sayang ti puli. Nujak makaanak. Tony, Magpili ka. Agbabayak. Kat sinaan kan. Wano mang puto takisi sa bali a babae. Ngam anak lang ti kasapulakan ko na. Panunutin timbagak. Alis. madlaw ano upay ti asawa kanya. Anya teramid. Nakaumay ka mga friend. Ken apay alimlimtag dagita matam. Adda problema, friend. Ay na, friend. Mabiglaan nga rod, ha? Pasigurado nga ati dog nga oras ti panagsaritan ka. Iso mangisagana ak iti pagsangwantang agsarita, friend. Aguray ka, wan? Kat, umanugot ka. Asumapol iti sa bali ang pututan na. Diyak kayat asinaan nak ti asawa. Ay, Iso nga ikarigatak nga aklunan ti kayat na mapasamak, friend. ala ka, friend. Api nga. May tulad ng aramidan ti kasadyakan ka. Ay ayatag ti asawa, friend. Nakasagana ak nga agsakripisyo para iti pagragsakan na. Ala, manmanumi ti asawa kasken ka, friend. Sana bale, taanak laeng ti kasapulan na. Tanudyak umanukot. Panawan na. Kat agsapulan iti sabali a pangisukatan na kanya. Ay na, tsak amo ti sawak iti dayta. Ngamtim ako nakat kastor, friend. Kasaritam tu pa maminsan di asawam. Barang makonsensya kat masyankan ka. Siyempre, nasakit aramidin na. Alo kuyam, ang mangampon kayo latan iti ubing nga ibilang yung anak yung. Amo kun ti ugali ti asawa, friend. Noan niya timbagana. Ison ti aramidan na. Saanan nga agbaliw ti pangadang na. Agyaman ak tamawatan na kalis. Mayayatan ka. Ngam ka sa pulak ti anak. Sapay la kuma. Takas tangag pa iso, Tony. Wen ko nakmat. Ipasigurado kin ka rita. Kat pasensya kan oramidag ti kastoy ha. Wan, maawatan ka. Kat tapnawan may bagbagama. Sigandag sapul iti babae. Ama ka ipaay kanyak iti anak. Wan, addaam mo. Padasa ka kontakan. Kat planwan taan na imbag ti aramidan ta. Tapno saan ang mabulilyaso. Hello, Insan Lenlen. Di mat agsapsapol ka iti pagtrabaho, am? Wen man ang alis. Anda ka di mo mapangisar kam kanya? Kaya't mo tagkatulong? Wana. Ura niya trabaho manang. Basta nadalo sa trabaho. Kaya't mo dito'y balay? Wana. Idi pa'y lang ay pagbagak ng alaan nakababaunan yung di mo magkayat. Kaya't ko itan, ta medyo busy ak iti trabaho, Lenlen. O sige manang. Kaano nga ron nga umayak? Sika, no kaano ti kayat mo apan ang rugi? Mabalin mat nga inton bigatan no kayat mo. O sige. Umayak nga ron manang alis. Sige nga Rod, orayan ka. Bye. Kat, agluwas ka nga Rod inton bigatan, anak ko. Wana nang. Kalaat mo, ti panangayab ni insan mo kun ka.
Dimot na kuna na ide, adi na kayat ti maaddaan iti katulong. Kaya't namot itan nanang. Nagbaliw siguro ti pangadeng na Ala, agsingsingpet kan agan-anad ka nga rod ije balay danak ko. Wen nanang, urayan yun to ti sweldok ta ipawit ko kada kayo. Ay na anak ko, urnungom kit diti sweldom, tapno addamot kwartam. Tano pumanaw kanto ije balay da insan mau, addan to aramatem a kwartam. Pag negosyom no iso, Basta mang tedak iti gastusan nyo diti balay nanang. ay nasaanen. Awan paggastusak ditoy. Ado timulak anateng kan prutas. Basta ikararag ta adi kagsaksakit. Tapno awan ti paggastusan anak ko. Addan ti kasinsin ko ije salas. Sikan ti makisarita kan ko na, Tony. Sige, Alice. Ipasig mo ti bagim kan ko na. Tapno maya si dagtirik na anakan ka. Wen, Alice. O may Len. Ta isurok da kita ramidam niti balay. Wen manong Tony. Ngam sakbay na. Agmerinda ka pa. Nagluto kiti pansit. Oh. Mangala ka niti platong. Wano, yalaan ka. Ket igauan ka Len. Ay, ala, saanan amanong? Nakababain mat. Di kagbabain. Iruam mo ti bagim ti balay. Tabumalay ka matan dito eh. Ta saan akatulong ti pangibilbilangan megan ka. O di kat kamangkan ti pagilami. Agyamanak manong Tony. Len, ingka itututwalya ni Manong mo at Tony. Aday jaban nyo. Nalipatan na nga inala titwalyana. Ha? Ala, Len, tauro-urayan na titwalyana. Sikan ati mangipan manang. Saan? Tanagapa kami. Ha? Diyak kaya't akasarita ti asawak. Alan, sikan ti mangipan, tarumarak. Diyak kaya't agtalinaag dito'y balay. Tamasursurunak iti panagrup-rupat ti asawak. Manang? Sige, mapanakon. Ala. Kunaklano saan nga agap-apad manang alis kan manong Tony. Nasingpot damat ngagpadpada. Agap-apad agayam. Alice, friend, sumur ka! Hagyang na. Ay na. Pasensya ka no dito iti agbalin nga istambayak ita, friend. Ha? Ano tiyan masawe? Friend, si Mang Puetan ti kasinsin ko manipod probinsya. Ay, oh, talaga? Kent? Pinanawak ida iti asawa kay Jabalay. Ay no, aging gayta. Diyak pa'y lama-imagine na panunutan no apay nga aramitan nyo ti kasta. Di kay ka di makonsensya, friend. Mairaman pa'y di kasinsin mo. Kasinsin mo pa'y matngarol amis mo. Makonsensya. Nga mawan ti maaramida. Mas ruming baw ti panagayat ko iti asawa. Hay, tsak amo ken ka, Alice. Imbakak met ken ka idi a panunuta maraimbag, ti may papaniti dayta. Sakbay nga agdesisyon ka. Pinanunod ko, friend. Makaamuditan no anya ti sumaruno ang mapasamak. Manang Alice! Manong Tony! Mangantayon! No, sina, makaamukay ti biyag mo. Apa yan manang? Awanan ba inday tang asawa? Nauma akon ken kwa na. Rumuwarak man langan. Papanamanan! Mangantayo kumapay Mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Ha? Ala, mangantan Len. Di mo nikas kaso ni manang mga alis. Sige, Manong. Manong Tony, agin inom ka manan iti arak. Nakaado ka manan iti ininom Agtugaw ka Len. Tado ti kahit kung i-open ken ka. Anya dayta, Manong? Amo mading ko. Saan kami na naragsakit itong galmay sa iti kasinsin mo? Kanayon nanti po nagapami. Kas makita man. Kanayon nga wan diti balay.
Papanan na nga ta. Mapapan siguro itayan ti lalaki na. Ha? Lalaki? Wen, dakal ti atap ko. Nga da lalaki ti kasinsin mo. Iso ka na na rumuan. Anya? Ang dataramitak lenlen. Kahit ko na sinahan ni Alice. Ken ore iso. Kahit na ko na sinahan. Ala, pagsaritaan nyo ang nasaya at data, Manong. Saan ko maasina adagos ti ibagbagayo? Agisat ka man kiti, lenlen. Ay, sa anak nga gininom iti arak, Manong. Pasit lang. Ore may sa labaso. Please. Di na ko mapahayan. Alan, Kwa, please, lenlen. May sa labote. sige basit lang Manong. When? Promise. Anya sila to yan ko. Ha? Manong Tony? Ha? Malakip ko tinapasama kiti Rabi. Bumangon ako na. Lenlen. Nakaringgamit ka naman, Lenlen. Nabartig kay Terabi. Sorry Diyak nalapdan tirik na kay Terabi. Ada napasama kiti nagbagatan ta. Apa yan na ramid taktikas chay Manong. Rumwara kong dito sila diyo. Ang mga nusumangpot ni Manang Alice. Saan nga gawit ay chay? Iso di ka matanakan. Apa yan napasamak ti kastoy Manong Tony. Di ka matanakan. Tanog bunga ti napasama kiti nagbagatan ta. Takderak. Di ka baybayan. Oh, Ampay, di ka ba agawid, Alice? Hoy, kasarsarita ka. Nagsangsangit ka matlatan. Apay nga ngayon palubos mo tikas dyan, nga aramidin kasawa. Sarita, agsangit-sangit ka. Nagsakit ti barokong ko, friend. Nagsakit. Ay, nako. Tsaka mukin ka. Apay mo ngamin, ngayon tulok mo ti plano ti asawa. Apay. Ay, atag ti asawa. Ay. Iso anak kasagana ang nagsakripisyo. Kaya't ko ngagbalin na naragsak ti asawa. Kaya't ko amaadaan iti anak ti asawa. Manang Alice, agawid ak kumapay. Ni, awan pailat makabulan mo dito'y balay. Nga magawid kan? Agsubli ak tumatla ang Manang. Naklailiwan ni Nanang. Kailiw ko nga una yan. Kalaat sa ti panagawid mo, Lenlen. Lenlen, kasarsarita ka. Kalaat ti panagawid mo, kunak. Kailiw ko nga ni Nanang, Manang. Kaano nga rod nga agsubli ka? Inton maminsan matla abigat. Itulog ka na agawid, Lenlen. Ha? Ay, saan Manong? Amangan anya timakon na ni Manang Alice. Awan bibiyang ni Alice kanyak, Lenlen. Iso di ka matalaga. Basta kuyugan ka agawid. Itulog kan. Makumikom ka din ni Alice, Baraw. Saan nyo mo't akadwa nga imay? Bueno, di. Busy di trabaho na. Kinuyog ko ni Lenlen. Agkuyog kami matlang agsubli di balay. Ay katuan na. Mas daawak mo't ngamin, tanagawid mo't adagos. Mailiw sa. Wen nga ro, ti. Kailiw na kayo ano. Maikawa siguro. Taitalaang manon ang maisina kanyak ti anak ko. Manong Tony, di na kun urayan tamaudi ak. Sumaruno ak to nga agsubli di balayo. Anya?
Namnamaan ni manang mga alis ti pa nagsublim adago si Jibalay. Basta maudi ak. Iso nga umunakan nga agawin. Kano kang agsubli ijay balay da insan mo, anak ko? Diyak agsubli ijayan nanang. Anya, apay ngay. Basta man jakon. Sumapulaklangan iti sabali a pagtrabahwak dito lugar tayo. Adda ka di kinaguram, wano di mo nagustuhan ijay balay da. Awan, nanang. Basta nauma ako ni Jay. Alang aron, sikati makaam mo, anak ko. Makabulanan manipod pimanaw ni Lenlen dito balay. Ngam aging gayta, saanan ang nagsuli. Awaga ma. Kumusta? Nanyan ti kasasad na. Kanayon ko ateksan, ngam di nakrep-replyan. Pati awag ko, di nasungsongbatan. Imuran san di kasinsin mo. Gapiti na pasama ka, Alis. Ibagam tagpayso kanyak, Tony. Inayat mo ni Lenlen, wano saan. Anya ka din dito nga ibagabagam. Awan riknak kan kwa na. Amangan nun natin nagmatantirik nam kankwana, Tony. Dinto mapasamak din ta. Kan may isa. Gapoy ta arak. Iso ana iturad ko anarami ti kasday. Tony, Sapay ko mga rat. Tagbo nga tinapasama kiti nagbagdan mi Alis. Tapnod tanto anak ta. Kat sapay ko ma. Tamay bilang mong tumat kaspud no anak ta anak ko, Alis. No kasta, awanin damag yung itinsan mo, Alice. awan, tadi namot sungbatan ti awag ko kankwana, friend. Ala, amangan mo't no kimuran di kasinsin mo. Wrong move samat nga min tinarami di asawa. Ala, kumusta tamangan mo't no nagbungan tinapasama kiti nagbaitanday tasawa. Friend, Anyat marik nam no pud no ti atap ko. Naragsak ka di? diya mo, friend. Kasla maragsak anak amalidayan. Ay, diya mo. Diyak mailadawan ti marikrik na. Ay, sa bagay, mawatan ka, friend. Orasino mo't siguro nga asawa tagsaad itibiyang mo, talaga, amariribukan. Nang runakit na iraman, di inosente kasinsin mo. Makonsensya ka. Nga madaditan. Nalpasan ti amin. Iso atakdaran min nga agasawa da ito eh. Apay ngaglaladot ka, Lenlen. Idi pa'y lang na minsan akalma nakasta ka, anak ko. Awan gaganay gayam. Adda ka dirikrik na, Ne, anyat sangitam ay, Lenlen. Nakabasulak, nanang. Basol nga. Anyat kayat mo asawan. Nakabasulak iti kasinsin ko. Kaniti na marsuwa, nanang. Apay ngamin aya. Anyat ibagbagam anag basulam. Masikugak. Anya? Masikog? Sino tinakasikugkan ka? Ni Manong Tony, nanang. Anya? Apay anaaramid mo ti kasta anak ko. Amumat nga asawa ti kasinsin mo ni Tony. Ngumapay anak relasyon ka kankwana. Sana ka nakirelasyon kun ko na, nanang. Gapu iti arak, iso anay lawan kami. Anya? Agbabawi ak no apay ang nagpartekak. Anya daramitag, nanang. Nagbunga ti panakailawan may ti asawa ti kasinsin ko. Kat kasano karot tay tangay. Anya laangan ti makuna ni Alice no maamuan na dayta. Diya ka mo ti aramitak, nanang. Mabutangak. Di ko maibagbagak ni Manang Alice sa masikugak, ha. Isudang agasawa. Diya kaya tamamanda.
Tadyak kaya ta mariribok na nga gasawa ka po kanyak. Anak ko. Ilimad tayo ti panagsikog ko, nanang. Iso adiyo ko maibagbaga ka naman ng alis ti amin. Anak ko, imposible ti bagbagam. Awan ti palimod adi maibutaktak, anak ko. Maamuan tulat ta ni Alice anak sikog ka. Nga uray kasano ti panangilimod mo. Sana balin Basta di na maamuan ti ama ti sikog ko, nanang. Anak ko, Diyak ngamin pulos ni namnama ti kastya na pasama kanyak. Mabainak kada kayo. Kagurak ti bagik no apay anaramit ko ti kastya. ala, di mo kuraan ti bagim, anak ko. At daditan, awanan ti maaramidam, no di ti mangaklon iti amin. Aywanam ti sikog mo, tapno na salun atto, nga ipasngay mo. Apay nang surutan dati kasinsin mo yung lugar na. Inta kung saan? Amon tanoan yan ti kasasaad na. Panagkunak, nasaysaya at no si kalaangan ti mapan, taamangan numabain, kan mabutang ti kasinsin ko kanya. Ha? Pakaamuan na kadagos no anya ti damag, Tony. Saan nga pa nasasaya at nakadwa ka, Alice? Ibaga talatan nga amumon tinapasama kala kami. Anya? Ay, sige nga ron. Duwata amapan, Tony. Naimbag nga oras yung auntie. Umay kami man. Da kayo mat gayam, Alice, balasang ko. Ala, sumrag kayo. Agyaman kami, auntie. Nagyaman kami, auntie. Adda ka din nilenlen, auntie. Adda iti silid na. Awan ngamin gaganay gayan na. Isung agpupupuklatan iti silid na. Anya? Mabiit laeng tayabak balasang ko. Agsarsarita kayo, tagluto ak iti pagsasangwan tayo. Manang Alice. Jakon kaya tagsubli ije balayo. Saan ka mabali na pilitan? No talaga adi mo kaya tagsubli kada kami, Lenlen. Adda kang runaan arason. No apay nga imay kami. Umunay ta amin. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Lenlen. Kapit napasama kiti nagbaytan ta. Di ka matanagan. Tamon ni manang mga alis tinapasamak. Wan, Lenlen. Napakawan kon ti asawak. Inlaw-lawag na ti amin kanyak. Nakainom kayo kano? Isa na pasamak ti kastay. Pakawan anak manang. Diyak ni namnama ti kastya na pasamak. Kontra iti panunot kan riknak ti kastya na pasamak. Ala, di mon pa kariribukan dayta. Awaten tayon ti amin. At daditan. Kat, kumusta ka itan? Dayta nga ron ti parikot manang. Diyak ko may baga daytoy. Kunak nga ilimad ko kada kayo. Ngam, tangay among mat kaya man. Masapo lang ay bagak. Ngamin, masikugak. Anya, Oh, di ka madanagan. No nagbunga ti pan nakailawan nyo, ipaay nito ni ti responsibilidad na iti anak na. wen Lenlen. Pakawanan na kumamat. Tanaramit ko tigas checkan ka. Jaking gagara ti amin. Gamnupay kasta. Makasagana ka mangipahay iti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ana, Uston, di ka nagsangit lan lang. At daditan, iso nga awatin tayon ti amin. Agyaman nak tamawatan nak manang. Kunaklano kaguranak. Uray guraan ka, saan matla may sublin ti napalabas. Iso nga awatin tayon dayta. Agyaman nak manang. Sige nga Rod,
Saan kami ngagbayag? Tadapay trabaho mi. Mangibati kami iti busbus sa makwarta. Agpa-check up ka. Kan gumatang ka iti vitamins mo. Tapno na salon at kayo iti sikog mo. Agsubli kamin tumanan, lanlan. Kat, anyat mariknam ita, tanay bagamon ti agpaiso ijay kasinsin mo, anak ko. Medyo nabang-aran tiriknak, nanang. Kaslan na parutan iti siit ti barukong ko. Ngam, nalidayak latta. Ngamin, nagsikuga kabalasang. Ay ayak ti bagik. Kastamat ng tipas ngay kuntong anak ko. Diyag ngamin pulos inarapaap ti kastoy. Naragsa ka pamilya tinarapaap ko abuklan. Nga mapay akasto tinagbanagak, nanang. Ala, awatan tayo ti kasta nagbanaga, manak ko. Agkararag ka, kat dawatom ti panarabay ni Apo Diyos kan ka. Naayat unay ti Diyos, anak ko. Saan nakabaybayan? Panubok laeng daitaken ka. Isu nga agpatibkar ka. Kat ikarik at ikabaybayan, anak ko. At daak laeng ditoy amang bayabay kan ka. Babaan ti tulong ti Diyos, Ana Marso. Kabagis, nagkapunsabi dito balayo da alis. Wan kabagis. Sa tida pa mo imay di balay. Oo, na yun da yung anak ko. Agdardaras da siguro, kabagis. Ay, wun kayang kabagis. Kung namasikog ni Linlin akala ka. Asino nga tinakasikog kan kwa na? At daayan nubyo la. Awan makikita ako kuyugan na nubyo la. Ay, Asino tinubyo ni Linlin ko na? binilin nak ni Alice ajak kano ibagbagakan ka ti may papan iti daytoy. Ngam kabsat ka. Isu arumbang la amaamam daytoy. Jak kayat tagilimad kan ka, kabagis. Ha? Anyat kahit mo asawan? Dumgag ka, kabagis. Ibagakan ka tinapasamak. Kano asino ti ama ti sikog ti kaanakam. Alis bakit? Inak ituludan ni Linlin itabastuna. Sumurutak, Tony. Di mo tada trabaho? Basta sumurutak. Aglangan nakpailangi iti trabaho. Sa baling aminan ti madlaw ko kan ka. Ha? Di na kun awisan amang sarungkar kinilanlan. Kayat ka di asawan dayt na. Ama development tiriknam kan kwa na. Mananggatap kalaunay alis. Den sikog na lang ti makagapo. No apay ang mapahanag ijay. Basta sumurutak. Saan amabalin asikala ang timang sarsarungkar kinilanlan. Umadanin ti panagpas ngay mo, Lenlen. Dakkelan ti tiyan mo. Uwan, manang. Nalok magsiguro nga ubing tipas ngay mo Linlin. Di ka unay mangan itinasamit. Tapno saan alumok magtisikog mo. Tapno saan ka amarigatan nga aganak. Uwan, manang. Oh, at iti kwarta, Lenlen. Busbusam bayat ti kaawan mi. Ado una yung tinaitid yung kanya kakwarta, manang. Alakit din. Tapno magatang mo amin na kayat mo akanan. Kat inton umay alawas, umay kami manan. Takadwaan da kanto amapan iti ospital inton agpas ngay kan. Uri saan kayo nga umay, manang? Mataktak kayo laeng. Adamat ni nanang akadwak. Basta umay kaming to, sakbay ti panagpas ngay mo. Nasayaan, tadi mauas kayo dito balay alis. Kanayon kayo amapaligay balay daan tem. Ngamdi kayo pa'y makadawas dito balay. Pasensya kayon, tani busy kami ngamin. Kanayon kami agdardaras, tatang. At na sa uni kabagis ko kanya. May papan iti sikog di kasinsin mo. Pudno aya, aputot ti asawam di sikog na. Unay mata ni auntie.
Kunak met adi na ibagbaga iti sabali ti may papan iti dayta. Kabsat nak ni Antay, iso nga awan ilimod na kanya. Pudno aya, ti imbaga na, anak. Wan, tatang. Awanan ba yung garod ti asawam ano kas taalis? Tangiwat yung tatang. Eh! Amangan numangag na kayo ti asawa. Ora manggagda, sa pudno may awanan bang! Adda ka nga asawa na, ngam tinutupan na di kasinsin mo! Di yu ammo tinapasamak. Iso adi kay sumanaong. Amok ti napasamak, tana istorya na antim kanya. Nabartag da ka na, ngam saan nga umdas arason da ita. Talaga kiti nga da pa naggusto na iti kasinsin mo ha. Iso nga impampamuspusan na ka amin. Sige, sige, mapan kami tani. At dapay lakad mi. Oh, At titikwar tayo. Mapan kami, tatang. lalaki timpasgay mo Lenlen. Uwan nga, Rod. Karopropam ti ubing, Tony. Wanalis. Ay na. Anton anak ko. Yes! Lenlen, thank you, ha? Kahit kasuan, thank you. Ngamin, di mo pinaybayan ti sikog mo. Ala, agawaam ti agpapiksa, Lenlen. Tapno makarwar kayo dito ospital. Inakitulo na itidaya pa rin ni Balong Alis. Dua tama pan. Taalaan tante anak mo. Anya? Di ta ko mabiglaan ni Lenlen. Ang mga nusaan nga manugot. Jak ngaminan kayat ter aramitan. Ti kanayon nga ipapan mo ijabalay na. Jak amun no talaga at ti anak mo ti gaggagaraom ijay wano anya. Alis, si kate asawak. Si kate ay ayate. Basta, kasaritatan ni Lenlen. Lenlen, da iti isingasing mikan ka, kat para iti pagsayaatam. Kan pagsayaatan ti anak mo. Pagsayaatam ko na, tapno nawaya ka manan. Kat pagsayaatan mo ti anak mo, tama ipaay amin akasapulan na. Di ka maawatan, Manang. No kayat mo, alaan min ti anak mo. Tada kamin ti mang padakkan. Anya, Wan Lenlen. Ipay mi amin ang kasambulan na. Pagadalin mi, kan ipatag mi. Saan mi abaybayan? sana. Diyak kayat na maya tayo ti anak ko kanyak, Manang. Taanyat kayat mo. Agtalinaad kan ka ti ubing. Kat kanayon mat asarong karan ti asawak dito eh. Kasta ka di. Anya lang ti sawan dagiti tao. Numaamuan daan ni Tony ti ama ti anak mo. Si kamot lang ti maibabain. Iso nga umanugot kan. Alaan min ti anak mo. Total, dakkel mo't lang ti karbangan ni Tony iti ubing. Taputot na dayta. Saan laasi ka ti akin anak kin ni baby? Lading itag Manang Alice. Ngam, diyak umanugot. Diyak itad ti anak ko kada kayo. Kung naktumot nga minggan ka, at di mo biglaan. Anya ngay, saan lakat nga rudin nga imanukot? Napatag ti ubing kan kwan. Iso adi na kayat amaya dayo iti sidong na. Inayaayo tapay ko mga min. Di ta ko mapinigla. Basol mo na ito, Alice. Ala, bayam. Tamang panunutak iti sabali a pamuspusan. Tapno maala ti ubing iti sidong ta. Wen, Alice. Aramidan ta ti amin nakabaylan ta. Ang mga ayaw kinilelen. Hello, Lenlen. Kumusta kayon iti anak mo? Nasaya at matmanang? Kayat mo tagtrabaho iti abroad, Lenlen? Uwan ko maang, awan mo't kwarta ka busbusak, Manang. Kan awan mga awil iti anak ko. Tapos aray ang sakit mo to ni Nanang. Di mo pa kadanagan dagita. Tada kami iti asawak ti makam mo. Tulungan da ka nga gabrod. Da kami ti gastos. Ken no maitalak mo ti anak mo kada kami, da kami ti mga awir.
Di ka madanagan. Ta saan mi abaybay ante anak mo. Masapol ngagtrabaho ka. Tapno makaurnong ka iti pag-iskwelan to ti anak mo. Manang, Panunutam ana imbag ti singasing ko, Lenlen. Nabibi iti panagurnong mo iti kwarta. No ijay abroad ti pagtrabahuam, Lenlen. Kat umanugot ka, anak ko. Kayat mo ti agabroad. uwan nanang. Kat sa bagay, sigurado asan da baybay anti apo ko. Tanapatag ti ubing kadakwada. Nang runakin ni Tony. Kat rogyam ka din ti mangilakad iti papeles mo. Uwan nanang. Isuamapan kami ijay syudad inton bigat. Kadwak ti anak ko. Ta isuda pay lakan no ti mga awir kan ni Balong. Ay katwan anak ko. Ay nakarumat ngamin manen ti sakit ti sikat ko. Agkin arumat ti sakit na. Bayan nyo, tano da kwartak. Ingkay ti ipa-check up dayta. Umutang tayo pay lang iti pagpa-check up yun, nanang. Wento anak ko. Saan pa'y laday ta ti panunutom? Takabaelak pa'y mat nga ibturan ti sakit na. Nagwapo ka talaga to, anak ko. Hindi ka unay agak nga agak. Taamangan no makariing. Alice, magyamala ka. Gamin, inawat mo to, anak ko. Gapuday tay tinalaw sa panagayat ko ken ka, Tony. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Nakasagana ak ngagsakripisyo para iti pagragsakam. Magyamala ka, Alice. Kat, anyat imbagang tinilinlen. Imbagak abayat ti panangipagnana iti papeles na para abroad. Ibati na ti anak na dito eh. Tadat at mga iwan. Oh, kamaudyanan na. Naalat amot laingin ni baby. At da nagtawid iti sanikwa ang mapanawan tanto. Wan, kat ipasiguradok asaanan amayadayo ti anak mo kan ka, Tony. Pagabrudak nilenlen, tapno mayadayo iti anak na. Alice, agreeing ka. Nagsakit yung alok. Alice, Apay, nagsakit ti ulo ko. Diyak kabailan mo. iti kalman pa'y day ta sakit ti ulong. Kunak nagpa-check up ka. Ngam di mo mit kayat. Mawala, Alice. Ala, apay ngay, agpiwis ka matan, Tony. Aglingat kay tinalamiis. Itaray ka na nga ni Hospital. Apay, hanggang napasama kita asawa manakaw. Naku, matos ti asawag tatang. Adda ka no pimtok nga urat iti ulo na. Ala, asos, kasanglitan nga. Umay kayo pa'y dito'y syudad tatang. Kasapulan kayo itagon daway. Sige, umayak anak ko. Natayin ti asawag tatang. Uy, meron anak ko. Biglaan mo ipapatay na. Di na nalasatan tinapagtang na anak. Awanan ti patpat gagunay nga asawag tatang. Manang Alice, makipagladingit kami. Kadwak ni nanang. Agyaman ako na Lenlen. Itatanay tabonan ti asawak. Agsarita ta itinasaya at Lenlen, ading ko. Ngamsak pa iti amin. Kayat ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kan ka. Inarakop nakmatan. Manang Alice. Pakawanan nak, ading ko. Dakkel tinagbasulan mi iti asawa kan ka. Diyak amo no mapakawan nak iti da ito eh. Nga masapol ang amuam. Anyat kayat mo asawan, manang. Dungag ka. Ta istorya ak ti amin, Lenlen. Masapol nga ibagak ti amin kan ka. Ngamin, diyak kabailanan ti konsensya ading ko. Isu asapay ko ma, tamapakawan nak.
Jak laim pagarupakas tagayam ti plano yu kanya nga agasawa manang alis. Wan Lenlen. Jak maipaayan iti anak ti asawa. Iso asori manan ading ko. Agragot ni Tony amadaan iti anak. Ket gapo iti nalaos a panagayat ko ken kuana. Impalubos kong aramidan na ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot dayjay ading ko. Pakawanan na kami kumaiti day di asawa. Nalpasan ti amin manang. Sana na may subli ti napalabas. Isu nga, aklo nun tayon ti amin. Mapakawan kayo, manang alis. Agyaman naklan Kanwan gayam. Adda nagsaritaan mi iti asawak para iti anak mo. Adda itad ko at awid na kada kami. Kan mang tadak iti kwarta. Tapno adda pang rugyang mga agnegosyo. Di mon patuluyan ti agabroad. Tapno saan mo ama panawan ti anak mo. Si kamat lang timang padakkel kan kuana, Lenlen. Agyaman ak narod no kasta manang. Ketno kayat mo, tulungan ka amang ibangon iti negosyo. Alaman nga rod manang. Jak ngamin kabalanday tan usisyak. Kasapulak ti tulong mo. Wan, aramidag ti amin nakabailak amang tulong kan ka, ading ko. Kas pang sulnit ko iti nagbasulan mi iti day di asawa kan ka. Kat aginggat kabailak, tumulong nga kada kayo. Sabali pa'y ti itad ko para iti anak mo. Kan ti pagpuunam nga agnegosyo. Agyaman ako nay manang alis. Salamat itingkay panagdengeg kat sapay la kumata na gustuhan nyo. Alaga gayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin.